أن تخرج من ضيق الظلماء إلى النور، أن تولد ثانية والماضي مغفور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Салам-маршалла ду массаьрга. Тахана вай Страсбург шахьарехь ду, Даймехкан кхерча ассоциацин хӀусамехь. Даханчу шерашкахь ма-хиллара, кху шарахь хьуьжарера болх дӀабоьдуш бу, жигара дӀабоьдуш бу болх. ТӀаккха хьуьжарехь Къуръан Ӏамош 230 герга бер ду. Иштта оьрсийн, нохчийн мотт Ӏамош группа а ю кхузахь. Иштта зудаберийн французский мотт Ӏамош группа а ю. ТӀаккха берийн дика кхиамаш а бу, бераш къахьоьгуш а, дуьйцу бутт бовш а, тест ю церан хила езаш. Иштта царна дуьненахь а, эхартахь а царна пайдехь хин долу Къуръан Ӏамадар, шайн дин Ӏамадар, цу тӀехь къахьоьгуш болу дешна а, наношна а Дела реза хуьлда ала луур дара. بالقرآن أنرت طريقي. Ханна уьш харжеш къахьоьгуш, шу кхуза хӀокху новкъа дахарна шу дерриг нанна а мела хуьлу. ТӀаккха хӀара Ӏамош долу шуна а мела хир бу. Цундела Къуръан Ӏамадар еза Ӏамалшах Ӏамал ю, АллахӀана дукха езаш Ӏамал ю. Цундела кху тӀехь къахьега а деза, кху тӀехь мало ян а ца еза, ледарло ян а ца еза. إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت، بالقرآن أنرت طريقي. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى. والسماء والطارق. وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. АллахӀан Ӏибадат дан хьуна гуш санна, хьуна гуш вацахь, оцунна хьо гу. АллахӀах тийшар, маликашах тийшар, жайнашах тийшар, пайхамаршах тийшар. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية. وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. Иман, изхӀар маца ду? Ялх. НогӀарш. ХӀамза, хӀа, Ӏайн, хӀа, гӀайн, хо. Эве гунна, сон гунна. Сон гунна. ИдгӀам маца ду? Ялх. НогӀарш. Я, ро, мим, лам, вов, нун. Икълаб. Ца, ба. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Таханлерчу дийнахь хӀокху хьуьжарехь дешархо ю со. Кхаа шарахь хӀокху чу юкъа ца ялош, хала юкъа яйъина, хаза а хета, хӀунда аьлча сентябрехь бен доладелла доццушехь тхуна дукха нийса деша а Ӏема, хьалхалера нийса ца деш долу суранаш нийса а дина, алхьамдулиллахӀ. И кӀира сихонца чекхдалахьара олий, субботехь, воскресенехь тхан занятеш хуьлу, хаза хеташ йогӀу хӀара, йоккха семья санна хилла суна. ХӀинца йоккхийна ца йолу, со хӀинццалц хӀун деш яра де кхуза ца йогӀуш. Цундела хӀара возможность тхуна йинчарна баркалла алор дац, тхуна от имени всей группы боху ас, сайгара леррина боху ас, хӀунда аьлча хӀара коьртаниг ду. Кхин цхьа хӀума ала луур дара суна. Кхузахь не только и суранаш Ӏамадеш, и правила таджвид Ӏамадеш, дог-ойла а хийцало кхузахь. Хьалха долу хӀуманаш абсолютно хьоьца нийса доцуш долу хӀума ша-шехьа диса а дуьсу, саг кхузахь цӀанло, ойлашца, оха деш долу доӀанашца, гӀовши оха деш долу доӀанаш дацахьара, цхьахетарехь иштта атта далор дацара хӀара. Тхо чӀогӀа хаза нехан санна чӀогӀа йижарий а хила, цхьа семья а хила, гӀовши дог лазаш, иштта хила, цундела соцехь цуьйла ванах хӀара суна хьалха ца Ӏемаш долу, хӀинца ма дика Ӏема суна бохуш. ХӀара цхьа чӀогӀа дог йохо семья хилла тхуна. ХӀара хьуьжар йиллинчарна, тхуна хӀара возможность предоставить йинчарна доккха баркалла ду, Дала меле дуьллийла шун, везан Дела. Дика хир дара кхин а хӀара расширить ян йиш елахьара, дукха хӀара деша лууш берш бу, со хӀинца цӀа яхана еана йогӀуш ю со, ма дукха баркаллаш бекъа суна хӀара нисдинчун, вон важнашна, хӀунда аьлча кхузахь хиънарг оха и ша ало санна иштта передавать йо хаа луучунна, царна иштта мела дӀасабеш-кх иза. Ахь къамел хьега, ахь Ӏама мел до, хьуна Ӏела мел ца хьегна, хьуна хала мел до, и шадерг хьан мизан тӀе вахьа луш ду хьуна, самаган. АллахӀ реза хуьлда хӀара йилла дагадеанчунна, хӀара хьуна хӀара хазато, хӀара Ӏамо, хӀокху Къуръанах кхета Ӏамо, иштта тхуна хӀара паргӀато йиллина баркалла боху ас. Дела реза хуьлда хӀара йиллинчунна, тхан нана хилла, Томас бахар, дахар, сийдина, массарна баркалла ала. هديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت.